Mae Leia Gaffi yn cyfaddau fod yn ddipyn o siopaholig, a bod ei chwpwrdd adra yn gorlifo a dillad. Gwnaeth uned 5 osod sialens iddi, gweld os ydy'n gallu gwisgo'r un ffrog blaen ddu am fus cyfan, gwneud i'r ffrog edrych yn wahanol bob dydd. Dwi rili ddim yn gwybod beth i wisgo'r ffrog yn barod, ond mae'n diwrnod 5 ydy hi. Roedd rhai diwrnodau'n haws na'i gilydd. Eisiau i gynwio'i plasmenau yn y ffrog. Ond diolch beth i Leia, mae wythnos olaf o sialens wedi cyrraedd. Dyma fi wedi cyrraedd wythnos ola sialens y ffrog bach ddi o'r diwadd. Dwi'n mewch o ddeud. Dwi'n mynd i fwynhau'r wythnos ola, a dwi'n mynd i disgwyl i'r wythnos dod i ben. Er mwyn i mi gael gwisgo fath gwahanol y blaw am y ffrog boring hon. Ac wedi bositif iawn te? Dwi ar fi'n mynd allan. Dwi dal yn y ffrog bach ddi yn anffodus. Achos dwi'n flin hyn yma bod fi'n cael gwisgo y ffrog yn newydd bink ddel yma. Dwi yn mynd i barti hyn yma, a mae'r arian i gyd yn mynd at elusen gancr. A mae pawb i fod i wisgo'r fath pink, rhyw eitam pink, ac sa hwnna wedi gwneud yn berffaith. Yn hytrach na gwisgo'r ffrog bink, nes i wisgo y ffrog fi, a nes i wisgo spectols mowr glittery pink. Da ni yn y party ar y nosadwn, a dyma ffrindiau fi yn mynd i roi barn ar fydw i'n wisgo heno. Dyma fy niwrnod ola o'r sialens y ffrog bach ddi, dwi'n falch ddweud. Dwi ar y ffordd i Aberystwyth, mae Gwenaethu, mae gennym ni gyngerdd heno, a dwi'n gwisgo y ffrog am y tro ola yn y cyngerdd. Bydd helo! Er mwyn gwneud y wisg yn fwy glitsi, nes i wisgo tights, sparkly, a nes i wisgo high-waisted skirt silk dros y ffrog, jyst i reid newid i'r wisg. Dwi'n chyfel iawn. Dwi'n mor mroes. Lyfli. Lyfli Rhain. Lyfli a. Dwi'n gael ti. Hi Mer. Hi Leo. Gael status. Ti'n drewi yn y ffrog yna ar ôl fi. A diolch. Dael dy'r ffrog oes. Diolch. Gyti, bo fi'n cael gwisgo ffrog fel yna. Gyrra bod yna beth drewi mae to. Dangos dy'r ffrog. Yay! Ti'n drewi? Ti'n drewi? Dwi wedi dysgu bod hi yn bosib i wisgo yr un ffrog am fus. Nath y ffrog neu fi fwy falle credigol, achos o'n i yn trio pethau newydd, ond dwi wedi gwario llwyth o bres ar dates, da. Mi fyswn i'n neud eto, dim efo'r un ffrog yn amlwg. A mae o wedi gwneud da i mi, achos dwi wedi gwario llai ar y ddillad, mae'n siŵr. Da iawn chdi, Leia.